ХӀана? Да, шоай цхьан воккхача саго аьннад. Вайна тӀехьа деттий цар, шоай даьша леладаьр дутаргдац йоах, ай, дутаргдац, тхо даьша леладаьр нийса тӀа боландаь. Оаха мичахьа, дӀа хьажа хьавалале хинна болаш ба даьша леладаьр леладергда оаха, мичахьа оаха? ХӀа, индала, Къуръан Ӏодилла, Къуръан царна тхона дагабоагӀаш, ши поколени мара йоацаш, тхоай даьша лелабаьр нийса никъ. Ӏаламнаха дӀахетар Ӏилман царна. Ну, даьша леладаьр оаха дутаргдац, Къуръана духьал да яхар ваххабисташ ба шоана. Аз мичахьа да Къуръан мара. ХӀана? Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб яхаш волча саго Ӏооттаяь программа дар Ӏо ца бовла, Къуръан вӀашагӀдоаккхалуш ба уж. Аз мичахьа да Къуръан мара ба. На практике тхона нийсденна да уж царна. Ибн Таймия, Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб. Имам Бухари, имам Муслима хьадис да хӀанз аз шоана Ӏамал деш. Со царел цӀенагӀа къамаьл долаш пайхамар саг вац. Цар ши жай да цар бег хьаотталац. Аз дийшар да Къуръан, цу шин жайнашка доагӀаш дола къамаьл дӀа ма эцац цар, Албанес цӀена да шоана мегаргда аьнна дийца. ГӀурт дукха боал цу шин жайна чу, йоах Албанес. Во къамаьлаш дукха доах цу шин жайна чу. Сога ха яларе дӀадоахарг ма дар аз уж. Эггара ваьсса ва, хьарваьнна саг ва, йоах Ӏалам. Хьо малув ва, селхан Самарна хьавена Ӏохайна, 1200 шу хьалха дунено мукӀарло даь латташ долаш дола къамаьл тахка. Хьал, уж ба шоана Даьлеи пайхамарои фуннагӀа йовхе а, тхоай даьша леладаьчар гӀа боаккхаргбац оаха яхар. А вай мехка Даьлеи пайхамарои аьнначар гӀа боаккхаргбац оаха, тха даьша иштта венаб. Во хӀама даьр меттавенав, во хӀама даьчунца хьакхаш тӀехьа гӀоргда аьнна дац вай, дика къонахий болаш хьабаьхка дай оал вай, цӀерашка вайна яхачарца Ӏоттар, царца Ӏоттаре, вайна хьавахсир Къуръан Ӏаденна дац.